Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka sesi tadabbur pada pagi ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Oke, insya Allah untuk tadabbur kali ini kita akan sambung surah Al-Baqarah ayat 83 hingga 86. Oke, jadi saya menjemput Ustaz Zulfikri untuk bacaan Quran ayat ini. Dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون صدق الله العظيم. Oke, Pensika Ustaz Zulfikri atas bacaan Al-Qur'annya. Oke, jadi terjemahannya bermula dengan surah Al-Baqarah ayat 83. Dan ingatlah wahai Muhammad, ketika kami mengikat perjanjian setia dengan Bani Israel dengan berfirman, janganlah kamu menyembah melainkan Allah dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa dan kaum kerabat dan anak-anak yatim
serta orang-orang miskin. Dan katakanlah kepada sesama manusia perkataan-perkataan yang baik, dan dirikanlah sembahyang serta berilah zakat. Kemudian kamu berpaling membelakangkan perjanjian setia kamu itu, kecuali sebahagian kecil dari kamu, dan sememangnya kamu orang-orang yang tidak menghiraukan perjanjian setianya. Oke, seterusnya. Dan ingatlah ketika kami mengikat perjanjian setia dengan kamu, bahwa janganlah kamu menumpahkan darah, berbunuh-bunuhan sesama sendiri, dan janganlah kamu usir-mengusir sesama sendiri dari kampung masing-masing. Kemudian kamu telah berikrar mematuhi perjanjian setia itu, dan kamu sendiri pula menjadi saksi yang mengakui kebenarannya. Oke, ayat 85. Kemudian kamu ini, wahai Bani Israel, kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri dan kamu usir satu puak dari kaum kamu keluar dari kampungnya. Kamu pula saling bantu-membantu dengan orang lain untuk menentang mereka dengan melakukan dosa dan penganiayaan. Padahal kalau mereka datang kepada kamu sebagai orang tawanan, kamu tebus mereka, sedang perbuatan mengusir mereka diharamkan juga atas kamu. Sesudah itu, maka patutkah kamu hanya percaya kepada sebahagian dari isi kitab Taurat dan mengingkari akan sebahagian yang lain? Maka tiadalah balasan bagi orang yang berbuat demikian itu dari antara kamu selain dari kehinaan ketika hidup di dunia, dan pada hari akhirat akan ditolak mereka ke dalam azab seksa yang amat berat. Dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang kamu lakukan. Oke, terjemahan 86. Mereka itulah orang-orang yang mengutamakan kehidupan dunia dan kesenangannya dengan meninggalkan perintah-perintah Allah yang membawa kebahagiaan dalam kehidupan akhirat. Maka tidak akan diringankan azab seksa mereka pada hari kiamat, dan mereka pula tidak akan diberikan pertolongan. Oke, jadi itu terjemahan surah Al-Baqarah ayat 83 hingga 86. Jadi untuk meneruskan lagi sesi tadabbur, saya menjemput Ustaz Zulfikri sekali lagi untuk menyampaikan pemahaman ayat. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah rabbil alamin. Pertama sekali kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah kita dapat bersama dalam sesi tadabbur pada pagi ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Baik. Uh, insyaallah hari ini kita akan sedikit tadabbur dalam surah Al-Baqarah ayat 83 sehingga 86 lah insyaallah. Baik. Dalam ayat 83 tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dengan Bani Israel, yaitu janganlah kamu menyembah selain Allah dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa, kaum kerabat, anak yatim, dan orang-orang miskin. Serta katakanlah kepada manusia perkataan yang baik, dan dirikanlah solat, serta berikanlah zakat. Kemudian kamu berpaling daripada perjanjian itu, kecuali sebilangan kecil daripada kamu, dan kamu juga tetap berpaling ingkar. Baik, ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat ini adalah sebahagian daripada siri ayat dalam surah Al-Baqarah yang menyebut
berkenaan tentang perjanjian Allah Subhanahu wa taala dengan Bani Israel dan bagaimana mereka melanggar perjanjian tersebut. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan umat Islam melalui kisah ini, kisah Bani Israel, supaya tidak mengulangi kesilapan mereka, yaitu melanggar janji dengan Allah Subhanahu wa taala setelah diberi nikmat dan diberi petunjuk. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini Allah bilang la ta'buduna illallah. Jangan sembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala diberitahu bahawa tauhid adalah menjadi asas utama dalam semua agama. Kan? Semua agama samawi, agama-agama terdahulu yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu. Dan semua ini asas utamanya adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah merupakan menunjukkan bahawa perjanjian utama manusia dengan Allah Subhanahu wa taala ialah apa? Ialah penyembahan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa syirik dan tanpa sekutu. Namun begitu Bani Israel sering melanggar perjanjian ini dengan menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh menyembah anak lembu, menyembah patung dan sebagainya. Dan inilah tadabbur kita dalam ayat ini mengajar kita bahawa kehidupan beriman bermula dengan membersihkan hati daripada apa-apa perkara yang mensyirikkan Allah, termasuklah bentuk syirik yang moden, sebagai contohnya cinta kepada dunia, cinta kepada kuasa, dan cinta kepada manusia secara berlebihan. Dan Allah sambung wabil walidaini ihsana, yang berbuat baik kepada ibu dan bapa. Dan selepas tauhid, Allah sebut dalam ayat ini, selepas tauhid Allah perintahkan untuk kita umat Islam berbakti kepada kedua ibu bapa. Ini menunjukkan bahawa kedudukan ibu bapa selepas Allah Subhanahu wa taala sebagai apa? Sebagai tanda syukur terhadap jasa mereka, terhadap pengorbanan mereka, dan disinilah ketaatan kepada ibu bapa lah merupakan ukuran keimanan yang sebenar. Kan? Seseorang yang benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala akan juga berbuat ihsan kepada kedua ibu bapanya. Kemudian Allah sambung wadzil qurba wal yatama wal masakin. Dan kepada kaum kerabat, anak yatim dan orang miskin. Islam bukan hanya ibadah ritual semata-mata, akan tetapi juga agama kasih sayang, agama kebajikan, agama sosial yang menghubungkan kekeluargaan, yang memberikan perlindungan kepada anak yatim dan memberi bantuan kepada fakir miskin. Ini adalah tanggung jawab bagi orang-orang yang beriman. Masyarakat beriman tidak akan membiarkan saudara mereka, tidak akan membiarkan saudara kita lapar, tidak akan membiarkan saudara kita terbiar, tidak akan membiarkan saudara kita hidup tanpa pembelaan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung dalam ayat seterusnya, wa qulu lin-nasi husna. Berkatalah kepada manusia dengan perkataan yang baik. Dan Islam menuntut akhlak lisan yang indah. Bukan sekadar dengan sesama muslim, tetapi juga kepada semua manusia. Sebab itu dalam ayat ini Allah sebut waqulu linnas, waqulu linnas. Manusia, berkatalah kepada manusia. Bukannya Allah bilang waqulu lil mu'minin, waqulu lil muslim, bukan berkata kepada muslim, tidak, tapi Allah sebut waqulu linnas, kepada semua manusia. Berkata baik, akhlak lisan yang indah kepada semua manusia. Perkataan yang baik meliputi tutur kata yang lembut, nasihat yang bermanfaat, dan menjauhi kata-kata yang menghina, kata-kata yang menfitnah, ataupun kata-kata yang kasar. Kenapa?
Sebab lidah itu adalah cerminan bagi hati. Dan jika perkataan kita lembut dan baik, maka hati kita penuh dengan iman. Namun jika kasar dan menghina, hati kita rosak dengan ego. Sebab itulah dalam hadis yang lain kan Nabi ada sebut, ada seketul daging dalam badan kita ini. Kalau daging ini baik, maka baiklah keseluruhan kita. Kalau daging ini buruk, maka buruklah keadaan seluruhan kita. Kan, yaitu daging itu adalah hati kita. Jadi jagalah lidah kita, jagalah, berusahalah untuk menjaga hati kita agar tidak melakukan perkara-perkara yang berlawanan, bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala sambung ayat yang seterusnya, wa aqimus shalah wa atuz zakat. Dan dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Dua rukun utama dalam agama yang Allah sebut dalam ayat ini. Kenapa dua rukun ini merupakan rukun utama? Karena yang pertama sekali, wa aqimus shalah, dan dirikanlah solat, karena solat ini menghubungkan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa atuz zakat. Ya. Dan zakat ini menghubungkan manusia dengan manusia. Kenapa ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Salat tanpa zakat menghasilkan muslim yang tidak seimbang. Kan? Kuat beribadah tetapi lemah dalam sosial, lemah dalam kemasyarakatan. Dan begitu juga dengan zakat. Zakat tanpa salat juga kosong. Dan kenapa? Sebab memberi tanpa kesadaran rohani, memberi tanpa keikhlasan, sebab tidak kenal Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah sambung lagi ayat yang seterusnya, thumma tawallaitum illa qalilam minkum wa antum mu'ridun. Kemudian kamu berpaling, ya, kecuali sedikit daripada kamu. Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa kebanyakan Bani Israel mengingkari perjanjian ini. Tadilah perjanjian yang tadilah disebut daripada awal tadi, beriman kepada, mentauhidkan Allah, mendirikan sholat, tunaikan zakat, berbuat baik kepada manusia dan sebagainya. Inilah perjanjian di antara Allah Subhanahu wa taala dan Bani Israel. Namun Bani Israel mengingkari perjanjian ini dan hanya segelintir yang taat dan hanya segelintir yang istiqomah. Dan ayat ini memberi amaran keras kepada umat Islam, kepada kita, agar tidak mengulangi kesalahan mereka. Yaitu apa? Yaitu melupakan janji dengan Allah Subhanahu wa taala. Menjadi muslim hanya pada nama, tetapi berpaling dalam tindakan. Baik. Sebagai refleksi jiwa kita, dalam surah Al-Baqarah ini, dalam ayat 83 ini, bukan sekadar kisah Bani Israel semata-mata, akan tetapi cerminan untuk umat Islam hari ini yang mengajar kita bahwa agama Islam itu bukan hanya solat dan doa, tetapi agama Islam itu juga berkenaan tentang kasih, tentang ihsan dan akhlak kepada manusia. Baik. Dalam ayat yang seterusnya, ayat 84 dan 85, ana sekalikan, sebab ayat ini sangat berkait rapat, ayat 84 dan 85. 84 bermaksud, dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian kamu, wahai Bani Israel. Janganlah kamu menumpahkan darah sesama sendiri, dan janganlah kamu mengusir sesama kamu dari tempat tinggal kamu, kemudian kamu mengaku menjadi saksi terhadap perjanjian itu. Ayat 85, kemudian kamu melanggarnya juga. Kamu membunuh sesama kamu dan mengusir sebahagian daripada kamu dari tempat tinggal mereka. Kamu bekerja sama menentang mereka dengan dosa dan permusuhan. Tetapi apabila mereka datang kepada kamu sebagai tawanan, kamu tebus mereka. Sedangkan kamu sendiri telah mengharamkan pengusiran mereka. Apakah kamu beriman dengan sebahagian kitab dan kufur dengan sebahagian yang lain? Maka tiadalah balasan bagi orang yang berbuat demikian, melainkan kehinaan di dunia dan pada hari kiamat
mereka akan dikembalikan kepada azab yang paling berat, dan Allah tidak lalai terhadap apa yang kamu lakukan. Baik, dalam ayat 84 dan juga 85 ini merupakan ayat yang mengecam kemunafikan dan agama Bani Israel yang mengaku beriman tetapi melanggar perintah, melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala. Mereka membunuh dan mengusir kaum sendiri walaupun agama telah mengharamkan tindakan itu. Kan? Kemudian mereka menebus tawanan sesama bangsa bukan karena iman, tetapi untuk menjaga image dan kepentingan dunia. Dan ayat ini juga menjadi peringatan kepada kita, peringatan yang keras kepada umat Islam agar tidak meniru memilih sikap selektif terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala, menerima sesuai mengikut nafsu dan menolak yang berat untuk dilaksanakan. Baik, jadi dalam ayat 84 Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini merupakan ayat larangan menumpahkan darah dan mengusir sesama sendiri. Dan Allah Subhanahu wa taala melarang pembunuhan dan pengusiran sesama kaum yang beriman. Dan dalam kalimah frasa anfusakum itu sendiri yang bermaksud diri kamu sendiri menunjukkan bahwa membunuh saudara seagama adalah seperti membunuh diri sendiri. Karena apa? Sebab umat Islam itu seperti satu tubuh, kan? Seperti satu tubuh badan. Dan kehancuran umat sering bermula apabila mereka saling menumpahkan darah dan memusuhi saudara sendiri. Dan Allah Subhanahu wa taala memandang perpecahan dan permusuhan dalaman sebagai dosa besar karena ia menghancurkan perpaduan umat. So, ini terbukti dalam sejarah-sejarah Islam yang terdahulu. Sebelum ini kita melihat bagaimana kehancuran Islam itu sendiri jatuh karena apa? Karena umat Islam itu sendiri memusuhi saudara sendiri, kan? Menjatuhkan antara satu sama lain. Dan disinilah kita lihat selepas wafatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sehinggalah kejatuhan Khalifah Ar-Rasyidin, dan selepasnya itu kenapa dihancurkan oleh sesama sendiri. Jadi sebagai refleksi untuk kita ikhwah dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bertanya kepada diri kita, apakah kita ini tergolong dalam orang yang menyakiti saudara seagama dengan lidah atau dengan tulisan atau dengan tindakan. Karena apa? Sebab hari ini pertikaman penghancuran ataupun menyakiti saudara sesama Islam itu bukan menggunakan pedang lagi, bukan menggunakan senjata tajam, tetapi menggunakan senjata yang mungkin lebih tajam, yaitu menggunakan lidah, tulisan ataupun tindakan. Dan ini juga salah satu bentuk menumpahkan darah secara batin. Jadi mudah-mudahan kita terhindar daripada perkara-perkara yang inilah, kan. Nauzubillah. Baik. Kemudian dalam ayat 85 Allah Subhanahu wa taala bagi tahu, berfirman, "Tsumma antum haula'i taqtuluna anfusakum." Kan Allah Subhanahu wa taala mengkritik sikap hipokrit dan sikap memilih selektif terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah Subhanahu wa taala mendedahkan kontradiksi ataupun penentangan yang besar Bani Israel. Di antaranya apa? Di antaranya adalah mereka membunuh dan mengusir sesama bangsa. Tapi bila ada tawanan mereka datang, mereka menembusnya pula dengan uang. Seolah-olah itu tindakan mulia. Sedangkan tindakan asal mereka itu ialah mengusir, membunuh, yang merupakan dosa yang lebih besar. Jadi mereka memilih hukum Allah Subhanahu wa taala ini secara separuh-separuh, menerima
mana yang memberi keuntungan kepada mereka, keuntungan dunia, dan menolak mana yang merugikan hawa nafsu. Kan? Jadi ayat Allah Subhanahu wa taala sambung dalam ayat yang seterusnya, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Dan apakah kamu beriman dengan sebahagian kitab dan kufur dengan sebahagian yang lain, kan? Jadi dalam ayat ini adalah merupakan peringatan untuk umat Islam hari ini, untuk kita, bahwa ayat ini menunjukkan betapa relevannya, kan, bagi umat Islam zaman hari ini. Karena kenapa? Karena ia mengingatkan kita bahwa agama itu bukan menu pilihan, kan? Bukannya suka-suka hati saja, kan? Mau pilih, mau ambil ini, mana yang senang kita ambil, mana yang susah kita tolak, tidak, kan? Kita tidak boleh ambil hukum yang mudah dan tolak mana hukum yang berat, kan? Sebagai contoh, mengamalkan sholat, mengamalkan puasa, mengamalkan zakat, tetapi mengabaikan keadilan, mengabaikan amanah, dan mengabaikan akhlak, kan tidak boleh begitu, kan? Mempertahankan hukum, mempertahankan hukum yang menguntungkan kelompok kita, tetapi diam bila orang lain dizalimi, itu tidak boleh, kan? Islam tidak mengajar begitu. Islam tidak boleh dipilih mengikut selera. Siapa yang beriman dengan separuh syariat, kan, hakikatnya dia belum beriman sepenuhnya. Kemudian Allah sambung lagi ayat yang seterusnya dalam ayat 85. Fama jaza'u may yaf'alu dzalika minkum illa khazyun fil hayatid dunya, kan? Dalam ayat ini Allah bagi tahu, kan, balasan bagi mereka yang selektif terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala, yang memilih-milih terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah bilang balasan kepada mereka adalah kehinaan di dunia. Jadi bangsa Israel menjadi hina, kehilangan marwah, kehilangan kedaulatan, dan diberikan azab berat di akhirat. Karena apa? Karena dosa menolak kebenaran, walaupun setelah mengetahuinya, kan mereka tahu kebenaran, tetapi mereka menolak kebenaran tersebut, ya. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak lalai terhadap apa yang kita lakukan. Allah Subhanahu wa taala tidak lalai terhadap apa yang kita buat. Ya, setiap kezaliman pasti akan diadili. Ya. Dan kehinaan yang berlaku hari ini, kehinaan umat Islam yang berlaku hari ini juga berpuncak daripada perkara yang sama, yaitu ada sebahagian mereka yang meninggalkan sebahagian hukum Allah, beriman secara terpilih, kan? Kita ingin Islam dalam doa dan masjid, tetapi tidak dalam keadilan, tidak dalam ekonomi, tidak dalam pemerintahan. Sebab itulah hari ini berlaku banyak isu-isu yang rasuah, kan, sehingga hari ini belum selesai. Karena apa? Sebab inilah, kan, yang berlaku banyak banyak kehilafan yang berlaku umat Islam hari ini. Dan na'udzubillah, mudah-mudahan kita terhindar daripada perkara-perkara yang seolah-olah mengambil hukum separuh-separuh. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita istiqomah dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Baik. Seterusnya dalam ayat yang terakhir, dalam ayat 86, ayat 86 Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, mereka itulah orang-orang yang membeli kehidupan dunia dengan menjual akhirat, maka tidak akan diringankan azab daripada mereka, dan mereka pula tidak akan mendapat sebarang pertolongan. Dan ayat ini, ikhwah dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ia datang sebagai kesimpulan yang sangat keras dan jelas daripada dosa Bani Israel yang disebut dalam ayat sebelumnya, dan yang mana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan pilihan hidup mereka dengan perdagangan yang merugikan, ya, yaitu menjual akhirat demi dunia. Dalam Al-Quran juga ada disebut perdagangan yang menguntungkan, ya.
kalau kita dengar, mungkin persoalan juga kepada ikhwan dan akhwat, apakah perdagangan, apakah perniagaan yang menguntungkan yang ada disebut di dalam Al-Quran? Mungkin ikhwan dan akhwat boleh uh, jawab dalam chat, insyaallah. Baik. Jadi dalam ayat ini, dalam tadabbur ayat 86 ini, Allah Subhanahu wa taala menggambarkan pilihan hidup mereka dengan perdagangan yang merugikan, yaitu menjual akhirat demi dunia, kan? Uh, Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam ayat ini, nashtarawul hayatad dunya bil akhirah, kan? Mereka membeli dunia dengan menjual akhirat. Dan ayat ini menggambarkan bahwa perniagaan spiritual yang paling merugikan manusia, kan? Mereka menukar pahala dan keselamatan akhirat dengan nikmat dunia yang sementara, hanya karena kuasa, hanya karena harta, hanya karena kedudukan dan kesenangan. Tetapi mereka lupa bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak pernah lupa dengan kezaliman ini dan akan diadili di akhirat nanti. Kan? Jadi ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini bukan sekadar kisah Bani Israel, tetapi ini juga cerminan bagi kita manusia hari ini. Ramai yang menjual akhirat dengan cara menggadai prinsip iman demi jawatan, demi keuntungan, dan melanggar syariat karena mahu disukai manusia, mengabaikan ibadah karena sibuk mengejar dunia. Jadi persoalannya, refleksi kepada diri kita, kepada diri Anda sendiri, apakah kita sedang membeli dunia dengan menjual akhirat, ataupun kita lebih takut kehilangan peluang dunia daripada kehilangan reda Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi tahu dalam ayat sambungan ayat yang seterusnya, fala yukhaffafu anhumul azab. Azab yang tidak akan diringankan ke atas mereka, kan? Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa azab mereka tidak akan dikurangkan sedikit pun. Ya, na'udzubillah. Tiada rehat, tiada keringanan, tiada peluang kedua. Dan dalam tafsir Ibnu Katsir menyebut azab yang dimaksudkan ialah azab yang berterusan tanpa jeda. Azab yang berterusan tanpa rehat. Karena apa? Karena mereka tahu kebenaran, mereka ada ilmunya, tetapi mereka menolaknya dengan sombong dan menolaknya dengan tamak. Jadi ilmu tanpa amal membawa azab yang lebih berat, karena orang yang tahu tetapi sengaja melanggar lebih berdosa daripada orang yang jahil. Dan na'udzubillah min zalik, mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam dalam ayat yang dimaksudkan. Anda punya jantung bergegar bila bila mendengar ayat ini sebenarnya. Alhamdulillah. Baik. Dalam ayat seterusnya, walahum yunsorun, kan? Dan mereka tidak mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dari ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan mereka tidak akan mendapat pertolongan, walahum yunsorun. Dan maksudnya tiada syafaat, tiada perlindung dan tiada penolong yang dapat membantu orang ini. Kenapa? Sebab orang yang menolak perintah Allah Subhanahu wa taala akan ditinggalkan tanpa sokongan, baik di dunia maupun akhirat. Ya, ya, baik, mohon maaf.
Bila mendengar ayat ini dia bergegar, ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi orang yang menolak perintah Allah akan ditinggalkan tanpa sokongan baik di dunia maupun akhirat. Jadi dalam dunia ini ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mereka kuat, mereka mungkin kuat, kan? Akan tetapi tanpa keberkatan, tanpa ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah, di akhirat nanti tiada siapapun yang akan membela mereka ini. Dan bahkan Nabi sendiri pun tidak mampu memberi syafaat, kan, kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun tidak mampu, kan. Tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala, itu semua bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika seseorang menjauhi Allah demi dunia, Allah juga akan menjauhinya. Dan ketika dia paling memerlukan pertolongan. Jadi persoalan dan refleksi untuk kita adalah siapakah yang akan menolong kita di akhirat nanti? Kan? Kalau kita berpaling dengan Allah Subhanahu wa taala hari ini, siapa yang akan menolong kita di akhirat nanti? Baik. Nah, jadi alhamdulillah dalam daripada ayat 83 tadi sehingga 86 ada beberapa isu utama perkara yang dibincangkan yang dijelaskan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 83 berkenaan tentang perjanjian dengan Allah yang mana Bani Israel tidak berpegang pada tauhid, mengabaikan ihsan dan akhlak. Dalam ayat 84 berkenaan tentang larangan menumpahkan darah dan mengusir sesama sendiri. Dan 85 berkenaan tentang beriman separuh dan kufur separuh. Dan akhir sekali dalam ayat yang 86 ini Allah Subhanahu wa taala bagi tahu akibat akhir perbuatan itu tadi, perbuatan yang melanggar perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ana menutup ana punya sesi perkongsian tadabbur surah Al-Baqarah ayat 83 hingga 86 pada pagi ini dengan satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan yang beriman kepada sepenuhnya kepada kitab-Mu, yang beramal dengan seluruh syariat-Mu dan tidak menjual akhirat mereka demi dunia yang sementara. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pensiku Ustaz Zulfikri atas perkongsian pemahaman ayat yang diberikan. Mungkin sebelum saya masuk ke rumusan, saya buka kepada sahabat-sahabat yang lain jika ada ingin berkongsi berkenaan surah Al-Baqarah ayat 83 hingga 86, insyaallah dipersilakan. Okay, jazakallah khairan apa ni, Zulfikri, kongsian yang mantap, alhamdulillah. Kita yang ikut program pagi ini 18 orang alhamdulillah. Jadi yang dapat manfaat daripada perkongsian ini 18 orang. Macam mana supaya perkongsian seperti ini nanti kita boleh dapat lebih ramai orang mendapat manfaatnya dalam bentuk peringatan-peringatan yang mantap macam ni lah kan. Kita kena fikirkan message
dakwah ni dia kena sampai kepada seluruh umat Islam di negeri Sabah ni. Malah bukan hanya umat Islam, tapi juga seruan kepada tauhid Allah SWT sampai kepada yang belum meluk agama Islam, yang mana itu ramai lagi di negeri Sabah. Jadi kita kena berusaha lebih lagi untuk memastikan mesej kita sampai dengan kebenaran yang kita bawa tu. Dia menyentuh hati-hati terutama yang belum lagi dapat hidayah. Yang umat Islam ni mungkin dia sudah dapat hidayah tapi dia lalai mungkin. Itu pun kita kena ingatkan. Tetapi yang paling teruk ni adalah yang belum dapat hidayah. Sebab kalau jika meninggal dalam keadaan sekarang, keadaan mereka itu akan rugi selama-lamanya di akhirat. Kepikiran kita sentiasa itulah, kita kena ingatkan diri kita untuk sentiasa macam mana untuk lebih lagi dakwah ni lebih lagi sampai kepada seluruh manusia, khusus di bumi Sabah yang kita menjadi tanggungjawabkan atasnya. Ya, Allah Ta'ala bila bagi kita hidayah, kita bertanggungjawablah untuk mengembangkan, menyebarkan lagi, berkongsi hidayah Allah Ta'ala beri pada kita lah. Sebab ialah yang lain tu macam mana kita mengharapkan dia orang untuk berkongsi hidayah sedang dia orang sendiri pun masih lagi dalam terumbang ambing gitu kan. Jadi kita ni yang ada kesedaran ni lah yang kena berusaha bersungguh-sungguh macam mana supaya lebih lagi kita punya perkongsian tu. Lebih lagi macam mana supaya dia lebih lagi jauh lagi perkongsian tu. Masuk sampai ke pedalaman, masuk sampai kepada seluruh kawasan yang belum masuk hidayah tu. Wallahu alam. InsyaAllah dan Haji. Ada lagi kah yang mau berkongsi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tahniah pada Ustaz Fikri ya. Terima kasih atas perkongsian yang memberi kesan kepada hati kita insya-Allah. Ana cuma nak tambah sikit di sini iaitu perkara yang pertama yang disebut dalam ayat 83 tadi iaitu tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita perlu tingkatkan ilmu kita tentang syirik, apa yang dimaksudkan dengan syirik ini. Ada syirik yang kita pernah dengar syirik jali, syirik yang terang, syirik kahfi yang tersembunyi, syirik akbar yang besar dan asghar yang kecil. Semoga kita bila kita dapat kenal syirik ni, insya-Allah kita akan dapat elakkan diri kita dari melakukan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Merugi ya kalau amalan kita tidak diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita juga perlu juga berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala
tentang untuk dijauhkan kita daripada melakukan syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang terdapat dalam itu doa maksurat yang kita baca. Dan yang kedua adalah kita diperingatkan untuk tadi di mana Bani Israel ini mereka mengambil sebahagian daripada kitab dan meninggalkan sebahagian, dan itu juga perlu kita pahami bukan saja kepada Bani Israel, ianya juga kepada kita. Kita ada yang ambil apa yang kita suka dan kita tinggalkan, kita tolak apa yang kita tidak suka. Ini adalah satu kesalahan yang besar dan akan mendapat azab yang berat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Allahu a'lam. Jazakallah Haji Rahman atas perkongsiannya. Jadi insya-Allah kalau tidak pertambahan atau kongsian dari sahabat lain, mungkin saya boleh masuk kepada rumusannya lah. Oke, insya-Allah. Jadi untuk rumusan ayat 83 hingga 86 surah Al-Baqarah ini mengisahkan perjanjian Allah dengan Bani Israel agar mereka hanya menyembah Allah, berbuat baik kepada ibu bapa, kaum kerabat, anak yatim dan orang miskin, berkata baik kepada manusia, mendirikan sholat serta menunaikan zakat. Mereka juga diperintahkan supaya tidak membunuh dan tidak mengusir sesama sendiri, namun mereka melanggar janji itu dengan berperang, menindas dan mengusir sebagian daripada bangsa mereka, lalu menebus tawanan dengan alasan agama. Jadi Allah mengecam sikap mereka yang hanya beriman kepada sebahagian kitab dan menolak sebahagian yang lain. Jadi akibatnya mereka mendapat kehinaan di dunia serta azab yang pedih di akhirat karena menukar akhirat dengan kesenangan dunia. Jadi mungkin ada beberapa pengajaran yang kita boleh ambil dari surah inilah. Kalau di sini ada 7 pengajaran. Yang pertama adalah tauhid dan ibadah asas. Seperti solat dan zakat mesti diutamakan dan tidak boleh diganti dengan ibadah lain. Oke, yang kedua berbuat baik kepada ibu bapa, kaum kerabat, anak yatim dan orang miskin adalah tanggung jawab setiap muslim. Yang ketiga, pertuturan yang baik menjadi akhlak penting dalam kehidupan bermasyarakat. Keempat, jangan pilih-pilih ajaran agama. Islam mesti diamalkan secara menyeluruh, bukan ikut keselesaan. Yang kelima, persaudaraan sesama muslim wajib dipelihara. Menzalimi atau memutuskan silaturahim adalah dosa besar. Yang keenam, utamakan akhirat berbanding dunia. Jadi jangan jadikan harta, kuasa atau kepentingan dunia penyebab untuk kita abaikan perintah Allah. Dan yang ketujuh, janji dengan Allah mesti ditepati. Mengingkari janji hanya membawa kehinaan di dunia dan azab di akhirat. Jadi itu pengajaran dari yang kita boleh dapatlah dalam surah Al-Baqarah ayat 83 hingga 86 ni. Oke, mungkin seterusnya sebelum kita tutup tadabbur pada pagi ini, saya buka juga kalau ada jabatan atau unit yang mau buat pengumuman, dipersilakan.